Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphunda lei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Mother's Day nganailāk haira. Wuk khananglāk kahai avangarāwui zimiksho rārāda lei jiakha ithumwui kaphung shongva avangarābingva duty tāzatda khalei atamna. Chieina ithum coming Sunday avangarābingwui zimikshowui vangla seihā thuklāk eina sāmisa. Hikathāwui raikhon raikhak hina ithumwui avawui zimiksho mapung maphāpaishina. Chiwuivang eina ithum avangarābingwui vangla pangshap pommisa kaji hila yaruili hāngngai. Thuikahai Sunday li ithumna Hagarwui khararchan nganāngarum haira. Arui ngathorva New Testament li kazang preigaharniwui khararchan nganāngarum khangai kasāna. Khayang kazāda khon hi narunlaga matuida lei thālala yaruina phaptāmira da shitsangai. Otsak kapi kasang 5, tuizā 1 eina haophoklaga 11. Acts chapter 5, verses 1 to 11. Ina pāga, athang 9 to 11 va pāhaira, kha 1 to 11 hili awui khararchan hi zanghaoda hiwui eina ithumna khi tamkhui kapai leikhala kaji chi yangngarum khavai sāsa. Verse 1. Kha Ananias kaho mayarnao akha eina apreiva Sapphirana lam kateowa akha yora. Kala apreivawui khamayā zangda aman chi ngakaida haihailaga khumkhamang pao kazatabingwui pāngli rāsangmi. Chiwui thili Peterna hānga, Ananias, kathāda nana Chipeewui tui khuilaga Manglā Katharali kapikda lam khayorwui aman ngayarda thumhaokhala? Lam chi mayorranglakhala nawui maningmala? Yorkahaiwui thili chiwui aman chila nawui maningmala? Chithākha khiwuivang eina nana chikathā ot sāhaokhala? Hiya mikumoli kakapik maningla Vareli kakapikna. Ananiasna tui chi kashā eina konglui sangda thihaowa, kala kashā saikorana ngachilāk haowa. Chiwui thili yaronnaobingna ngakarthuida kachon eina romlaga ayarli achizan haowa. Pung 3 shikha shānglaga, khi shokhairakhala kaji matheila apreiva Sapphira rārāsai. Peterna ali ngahāna, Sapphira, nani preigaharna lam yorlaga samkaphang pheisā chi himala? Ana ngahānkai, Ma, himana. Chieina Peterna ali hānga, Khisāda nani khani mayāngarokta Prohowui manglāli chāng yanghaokhala? Yanglu, na gaharali vākachizanbing khamong pheili ungshunghaira, kala nalila athumna ngazonshok haora. Chili ngalāngda ala Peterwui pheizingli saosangda Sapphirala thihaowa. Yaronnaobing china shimlung kazang eina ala thihairasāda agaharawui ngalemli achizan haowa. Church katongana shokkahai otshot chi kashā kathei eina ngachilāk haowa. Khararchan hi Bible text hi pākhaleoda ithumli, ithumwui Varivara hiya sāshilākli, kala ithum Varivara hiya judgment hi, awui judgment hiya khamarnaisa da phaningsālapai. Kha hiya kasakta bichar kasāwui kakhalat thuklāk eina leiya. China arui ngathor phaningngai kaji kasāna. Church haophok thathar atam sāhaoda thang kachidawui mirin kharing kharakli khamathuk, revival wui, khamathukwui, matakhak kahai ot kasāwui, seihā sālaga raihaiwui, kazāt raimikahaiwui, kathili ringshokmi khavaiwui, hikathāwui miracles after miracles, revival khamathukwui ot kachungkha expect sālaga leikasā atamna jimo, church haophok thathar sāhaida. Yang, ithumla phaningung yangra, na Vareshi sāthang hon, ithum Jishu Khristali khuisangthang hon nawui ningli seihāla sāngaishon, Bible la pāngaishon, church la vāngaishon kaji thāda. Laga ina ana seihā sāmilaga kharai samphanghaowa kajiwui ningkachāng kakahao, tarākha revival, tarākha seihā sāngarumlaga so soso chaplaga seihā kasā. Hikathāwui expectation panglāk eina leikasā atamna jimo. Khristali shitkasangabing khokhala sāsai jiko atam chitharan, sailamlāk eina kachichāwui khalalei chikat ngaroklaga, khokha sāda seihā kasā khokharum khuikasai jimo. Iwuili phone khani leisākha, phone akha ngasotpa makhaleipali miao. Khamui akha leisā chi, khamui makhaleipali ngakai miao. Laga akai akha tongda mashaila akai ngakai shaingaroklaga leishilāk eina Acts chapter 2 li pākha, shaohaha manarumda Varivarali khorumsai machimla. Chi kahāng kasāna, laga shokkahai otshot hi Acts chapter 4 li kashokna. Kha ithumna chi Vareshi shokthatharwui ringkaphā khamathān ningyāng khaung chi tāshumlaga chapter 1, chapter 2, 3 pātālaga chapter 4 tākashung eina ithumna chapter 4 wui akuplam chili pāyangra. Barnabas kaho mi akhana awui shimpamnao akha yori jimo. Barnabas kaho mipā hina awui ngaleinao akha, lamnao akha yorkhuilaga, chili pheisā ungkazang katonga chi tongda paokazatabingli, apostles bingli vāmihaowa, vāchikathaowa jiko, cho, Varivarawui vang sālu da chikathaowa jimo. Chi vāchikat jimo. Chieina chi rākachikat chi Barnabasna chi rākachikat yorlaga ungkazang katonga pheisā chi vākachikat chiwui khamathā chi yarui katongana thei jimo. Context chi shenglāk eina phap tāngasakngai jiko. Yang, Barnabasna awuili lam khalei chi yorhailaga pheisā ungkazang chi Varivarali tongda vāchikat chieina chili leikasā church member bingnala, yu, Barnabasna awui shimpam yorlaga tongda Varivarali chikathaoda kaji hi mi katongana ngazekki jimo. Laga chiwui khamathā, true worship, Varivarali khokharum kachanga kaji chi, chila kachang kaji chi katongana ningyānglāk eina yangkhui jimo. Chi phap tāsālu ningli. Varivarali haklāk eina kachikat khami thāda yaruina theikhui jimo. As, mathānai vai da theikhui jimo. Chieina ara chapter 5 li tākapā atam tharanli, ithumna kakashui shock sālāk kahai kapāva, Barnabasna chapter 4 li chikatkahai chi yarui katongana mathālāk eina yangkhuihaoda, preikharnina chi copy sāngai kahaidala. Apostles bing, paokazatabingna ningyānglāk haoda kachiwui khamathā chi yanglaga ara, as, inila chithāsei, Barnabaswui thāda sāsa cho, laga miwui khayā khuisei da ungzekhaowa jimo. Laga ara Barnabasna ngalei yorlaga chi pheisā chi paokazatbingli tongda khuirākhamiwui khamathā chi ngaraichāda sākhavai preikharnina hotnāphokhaowa jida. Ananias kala Sapphira anina lam chi yorui jimo, aniwui lam akha yorui jimo. Laga lam chi yorlaga paokazatbing pāngli khuirāmi jimo. Kha Barnabaswui kachikat eina preikharniwui kachikatwui lungli ngateingarok kahai kateokha akhava leihaowa jida. Chi khi do, Barnabasvana yorkhuikahai chi lupā 100 samphangakha 100 chi tongda Varivara chikathaowa. Ningtonglāk chikathaowa. Kha preikharninava yorkakhui pheisā chi tongna makhuirāmila, ani preikharni mayāngaroklaga jiko. Atung chili pākha, yang, preikhar apreivawui khamayā zangda jiko. Yang, preivanala mayā jida. Agaharana chi sāhaosei kaji atam tharan, haos, tangkhai haos, mayā, khamayā zangda. Laga ara ani preikharnina mayāngaroklaga ngayarda aniwui vang haihao, laga akhum akhamang khuirāmi jida Varivarawui shimli, akhum khamang. Kala khuirākhamiwui ara chi nganālu ishingra. Khuirākhamiwui ara chi kathāda khuirāmikhala jiakha, khuirākhamiwui ningphanin attitude chi kathāda khuirāmikhala jiakha, yorkakhui aman katonga khuirāmi kahaiwui mong eina khuirāmi jimo. Hi phap tāngasakngai. Yorkakhui aman katonga khuirākhamiwui attitude, chiwui ara eina khuirāmi jimo. Katongkha mikahai ko, ngaishok hailaga, pharekta sākahai khuirāmi jina. Commentator akhana kathāda hāng do, "They secretly kept part of the money while pretending to give everything to God." Tangkhai kaikhava khuishok hailaga, ngathumhailaga, pretend sākahai, kapiklaga, yarui mangāliva katonga khuikharāwui mong eina sārekhaowa jida. Aniwui yarva khuishok hailaga Varivarali katonga khuirākhamiwui mong eina khuirāmihao jidalei. Shimkhur akhana mi kaji eina, mi kachungkhana ashi shimkhurna chithāda mi jidalei da ngazek chieina, inala chithāda mingaikahai. Ini preikhala khami phānika da mingaikahai. Ithumli mashokpai dui. Khamili compete sāthuikahai. Varivarali ningtongna nawui mi kashappa khami pam maningla, ashina lupā 1000 miakha ishi lupā 2000 mipaidala kaji thāda compete sāthuikahai thāda sāhaidala. Chili yonphok haidala chi. Varivarali khami kajipa chila mayonlākmakho. Kha kathāda mi, how do you give? Mili compare sāla mila. Ananiasna mi, sorry, Barnabasna mi kaji eina, chiwui yaruina pāng kaphe khami ningyāng khaung chili compare sālaga nala chikathā ningyāng khaung chi khuingaida midalei jiakha, no. Aman malei. Kakhalat malei. Varivarawui mangāli. Kaji kahāng sānda. Khararchan hina Vareshinao ithumbingli khi tammikhala? Ithumna kayākha chungda hakda mikhala? Mibingna kayā, mibingwui mangāli kathākha kayākha khayā kakhala kajipa chili Varivarana mayanglākmana. Kha wuklung eina kayākha ningtongda mikhala kajipa chili Varivarana kapen khaleina da kahāngna. Yang? Arui ngathor ina, wuklung khangakaiwui kala shat. The danger of a divided heart kajiwui maramli pheingai jina. Wuklung ngakaihaiwui kala kashi, kala shat. Rimeikapta yangusei. Varivarawui mangāli ngakaikahai wuklung kaji hiya khonshatna. Verse 1 and 2, Ananias eina apreivana lam akha yorlaga, ngakaida haihailaga, khumkhamang paokazatabing pāngli rāsangmi. Ananias eina Sapphirali khiwui vang eina bichar sāhaokhala kaji nganālu shingra. Anina pheisā katonga chi Varivarali mamila kaikha aniwui vang haikahaiwui vang Varivarana maringphāthu kaji eina ani khanili thingngasak haina da phaningsā jidala. Khareliva. Ithum kachungkhana. Sānamba phaningsā do. Barnabasva lupā 100 samphang chi 100 mihaomu. Chieina aja Ananias eina Sapphirala, awuli lupā 100 samphang 100 chi tongda khuirākhami, makhuirāmila ngakaishok kahaiwui vang eina, ngayarda haikahaiwui vang eina, Varivarana anili bichar kasāna da phaningsā jida khareliva. No, chi maning. Nganālu verse 4 li. Peterna tharzari eina hili hāngkho, Ananias, lam chi mayorranglakhala nawui papamdala, yorhailala chiwui pheisā ungkazang chi nawui papamdala sei, khipākhawui kha maninglaga. Chithākha khiwui vang eina nana chikathā ot sāhaokhala? Hiya mikumoli kakapik maningla Varivarali kakapikna. Jidai. Nganā kazaklu shingra, hi shenglāk eina phap tāngasakngai. Hiwui kakhalatva khi do? Aniwui moreiva pheisā ngayarda aniwui vang hailaga, akhum akhamang Varivarali khuirākhami chi aniwui morei maningmada. Kha aniwui moreiva khi do ithumli zā phaningsai o. Aniwui moreiva khi do? Their sin was pretending to be fully surrendered when they were not. Kapik kahaiwui vang da. Aniwui moreiva, ngakaida hai, Varivarana ngakaida haingairun, Varivarana bother masāla. Apostles bingna judge masāmara, Barnabasna tongda mi, Judala tongda miphungra chi maleila. Laga atam chitharan, khami atam tharan, tongda milu kathā ain leisāla maningla. 1/10, hiva Old Testament wui eina zatrā haina, akhum tharāwuli akhava Varivarali mira kaji chi, leida zatrā haina chi apostles wui atamlila. Akhum akhamangla mipaida khi sāhaora. Kha akhum akhamang milaga, akhum tharā mikahai mong eina khuirā haila awui attitude pa chi. Chida, awui moreiva, aniwui moreiva. Chi mathāngai phap tālu shingra. Ithumwui khamiwui theology kaji hili zang. Theology of giving kaji hili zanglākho. Hina tamkhuisa, mashungkhuisa. Lupā akhamang khuirā, laga lupā tharā khuikharāwui aman eina, chiwui ara eina, chiwui attitude eina, chiwui ning phanin eina khuirā haidala. Chidala aniwui moreiva. Their sin was pretending to be fully surrendered when they were not. Aniwui morei chi chikho, Varivaraliva tongda mamima, laga ayarliva tongda khami thāda sākharek. Kaji hili Varivarana ningkachai haowa, jida. Varivarana maningchāngthu. Anina ningkachāngva khi do, anina kachikatwui vang yaruina masot khami, ashina church li chi mihaira, Oh, ashina mission ot mangāwui vang chi mihaira, chi chikat mihaira kaji hāngngasak khangai dala. Barnabasna kachikat chi mathālāk kajihaolu ji. Barnabasna rākachikat atam tharan yarui katongana apostles bingna ningyānglāk eina receive sāya jihaolu ji. Chi khuikhangai dala. Kakhaneli anina ningchāngpava, khamipava mamila, mihaira kajipa. Thāda mihaira kajipa chi ningkachāng dala, ai, mihaira kho. Yaruina, uf, anina milāk haira kho, da hāngngasakngai dala. Yarui ashangvawui mangāli spiritual reputation hoda. Manglārinli khayā kākakhui. Khayāva malei ji, kapikta sākahai. Kha manglārinli khayā kākhui. Uf, ashiva manglārin thuklāk kho, da ngazek khavai. Kakathumali Barnabasna awui shimpam yorlaga, tongda rākachikat chiwui khamathā khayā, yaruina khangazek chi, ani khanila ningchāng kahaina, jidai ji. Ithumwuili chikathā mashokpai do, mazangsāpai do, zangsāpai, shokpailāk. Na khalattana Varivarali iya, Varivarali i hi mirana yang da maphaningkhuilāk ji. Iya, Varivarawui sharuk chi hina da ina maphaninglāk ji. Kha thangkha church vāka chieina, mi akhana rākachikat chi kathei eina, yo, ila makhami maphāmara, ashila midalei. Ila mikahai phāra, da midaleiya, jiakha, no. Nawui khami chi mamashungthura. Kha thāda mina rākachikat chi matheilākmana. Mina khami chila matheilākmana, mina miserdalei kachiwui vang khami maningla, nawui khamiwui motive. Na khalattana mirana chang da phaningkhuilaga mikashok. Ashina khamiwui vang tithes mi kaji maningla. Ashi shimkhurna thanks, faith promise li kakhuiwui vang nala khuiphalungra kaji compel masālākalu, chi khamiwui theology maningmana. Chi nguikahaina. Mina khamiwui vang nala mira jiakha no. Chi Varivarana maningchāngmana. Ananias kathāna. Sapphira kathāna. Barnabasna khamiwui vang na mirala? Mamipai. Yanglu, chiwui vang dala, ishi accountant na every Sunday hili khareliva aming rāpāshok sāda, yang? Mr. So and so, Mr. X and family na lupā 10,000, 50,000, 7,000, 8,000. Chieina makhamibing shiva, ya, mamirarmara chang ithumva, dala phaning jila. Kala kaikhava, oh, ashili ina tolop chungmeikhar zālaga, ashiva 10,000 mi, iva lupā 1,000 mang mi, as machāthura chang. Naodava i 10,000 da khamira, ashili hankhavai sāra, tolop ina chungmeilaga. Kajiwui compete kasā akha, yang? Kaikhanava, yo, ashi tolop preikhani tolop zāthuithui, naongarāla tolop zā. Laga tithes va chimang rā jila. Dala bichar sā jila. Chieina ishi ara, ai, ishi mamiluisa, ai, mapāshokluisa. Detail chi mapāluimara, yaruili mapāluisa. Ungkazang total chi thāda hāngmara. Chi theology khamiwui, giving wui, khamiwui theology mashungkhui phokhai dala. Yang, laga mashungkhuilaga. Khami kaji hiya, Mr. So and so, Mr. X na khamiwui vang eina nala mi kaji maning ko. Kha nawui income li ungkazang Varivarawui tuina kahāng 1/10. Akhum tharāwuili akha ungkazang chi Varivarawuina kajipa chi khuishoklaga mi kajina. Laga chi khami atam tharan ningtonglāk eina milu. Nana phaninglaga Barnabaswui thāda, achiwui kachāngva, one, akhum akhamang mamimara. Akhum phangā mihaora jila nawui ningna, Varivarana makhalanlākmana, ning katongna. Akhum tharāwui chili tharā chi mihaowa jila nawui ningna, New Testament restriction maleilākmana, mamilu majilākmana. Kha akhava Varivarawui phalunga, khani mi hen mipai, kathumla mipai, tharā chila tongda Barnabas thādala mihaipai. Kha akha chiya, likhuihaira jiakha, mashungmana. Kakhaneli, Ananias eina Sapphirawui thāda, akhamang makhuirālaga, tharā khamiwui mong eina, tharā khami sāreklaga yarui mangāli, tharā khamiwui ara eina khuirāya jiakha, yonhaira, nawui khamiwui theology, yonhaira. Kaji chi kahāng kasā dala chi, chi ithumli mashungkhui khavai kasā. Oh, ashiva tolop chunglāk, machi sālala, tarākha mida leida, dala bichar masālusa. Ashiva tolop tarākha zai, kha, kateonao mang mida, dala bichar masālu. Mina khamiwui vang na miki kachi maningmana. Ishina tolop chungmeilaga, ashina 5,000 miakha ishi 10,000 mira dala machialu. Chiwui kakhalat maleimana chi khamiwui motive mamashungphokthu kajina. Athumshi tolop chiakha zālaga khisāda mami kaji do, bichar masālu. Chi khamiwui theology machithāmana. Nawuili khalei chi, mishapki, miki kajina. Nawui khongnaina lupā 1,000 mihaoda, nala 1,000 mikhavai target masālu, China capacity maningla. Morei sākhuira ko, khamiva miyai. Laga na ashama mangachangthu mirin, nashi shimkhur expenses mangachangthu chieina, morei sākhuira. Khiwuivang, mangachangthu, khiwuivang. Ningtongna mamithula. Chieina mangachangthu jila family li. Kha ningtongna mishok yangra. Makhangachang mangmamara. Vareli khami kaji hiva mashimānlākmana ji. Hi investment na jidai. Hi expenditure maningmana jidai. Vareli khami kaji expenditure maningmana. Hi investment na. Saving na hi. Vareli miakha saving account li save kasā kathāna jidai. Ithumnava expenditure wui ngachaili tithes li 5000 shokhaora. Now school fees li 5000 shokluihaora, tuition fee li 2000 shokhaora, van fee li another 3000 shokhaora. The expenditure li sanghaidala Varewui tithes chi. No. Tithes pava Vareli invest kasāna, saving na jidai. Chi theology chi, chi thengsang. Khami kaji hi mina kayākha mikhala matheim. Ashina kayākha chikat khala matheim. Ashina Vareli awui nawui khamashit ngasoda pa china kayākha mikhala matheim. Matheilākla, ningtonglāk eina lupā 100na da nawui mikashok chili khamashunga theology of giving kahona. Ananias eina Sapphira na Barnabas li compare sālaga khamiwui vang Varena mamayāthuwa, shampat kahai chi china. Straightforward. Hina khi chitheido, mili compare masālu. Yo, athumshiva 3000 mi, ishiva 1000 mang mirala. Majialu, chingmui phok kahaina. Verse 2, shepshi tuili pākha, shepshi tuili pākha shengmeida. Verse 2 li, he brought part of the money to the apostles, claiming it was the full amount. Cho, Barnabas wui thāda full amount lāko kajiwui ningphanin chukkhamaja eina khuirāmihaowa. With his wife's consent, he kept the rest. Apreivawui khamayā zanglaga mihaowa. Preiva anina mayā khangarok leiping kahaila mo. Cho khamiva khum khamang mihaosei, laga katai chiva iniwui sāhaosa chang. Kha yaruiliva Barnabas wui thāda yorkhui kahai lam chiwui full amount khamina da hānghaosei. The original text li, he kept the rest or kept back kajiwui kakhalat thuklāk eina study kasā atam tharanli, to secretly hold back, ngathumda haihai. To misappropriate dishonestly, ning matharla sāhai. It implies deliberate deception, nguiya kaji theitheilaga thāda sāhaoda mayāngaroklaga sāhai. Leikashi shingra, mikumona ashiva chungda miko kajipa chili mayanglosei. Varepali yanglosei. Varena ayarwui kachikat chili khikha care masāmana jiko. Kha Varena nawui ning katong chili khayangna jiko. People only saw generosity in you, but God saw dishonesty in you. Mathāna do chi. Nana mili compare sālaga rākachikat atam tharan, mibingna, oh, ashiva sailamlāk kachang, mi theilāk kachang, oh, ning katong ashiva da theisālapai, saikhala ma shimkhurna da theisālapai. But in the eye of God, Varewui mikyanliva, God see you dishonesty. Ning makathara shanao, ning makathara preiva, ning makathara gahara, ning makathara mayara da Varena thei jidai. Machotnamla chi, makhanangnamla chi. Khananglāk khoya, ning chotlāk kahai kadai. Nawui iwui mikashap chi ningtonglāk eina misei, chungmeida samphangla, chungda milu, teomeida mihaola, teomeida samphanghaola, teomeida milu, khikha mathālākmako. Mili compare sālaga mamilākalu. Nana achi kachāngwui full mihao kajila milu, Barnabas wui thāda church growth wui vangna. Varewui wungram reisang khavaina. Milu, chi makhamlākmana. Kha mamiraraka, akhum akha chiya malipai. 1/10 chiya malipai. Chiya Varewuina kaji chiya miphalungra. Kha 1/10, 1 chi khuihailaga, 1 chi Vareli chikat kaida chikathailaga, 10 khami mong eina mira jiakha, chila yonhaira. Mamashung. Aja Vareshi kachungkhana chithāda milei kho. Ishi Chekonva chi mashungkhuisa. Arui ngathor nganāda khalei ithumbingva hi mashungkhuira kho. Mashungrik eina misa. Mina khamiwui vang mira machilākalu, nawui theology of giving nguihaora. Varivarali mirana kajipa chi mishokhaolu, ngakainao vaila maleiluimasa. Kateokha kashatkhui vaila maleiluimasa. Lupā 10 shatkhui kida mangavālui, ningtonglāk eina milu, ali mira jiakha, miran chi. Morei mamathuisanglu. Lupā kashatkhui kahai vang eina morei mathuisangra kho. Akhamang miran chili 10 khamiwui ara eina mi khaning chieina morei mathuisangpaishina. Masālu. Thangkha ina mango kilo 2 long jina, kilo 2. Atsakla mathāshun. Kaphung eina khuikatāna da. Khuman Lampak chili yorsā. Kahak. Ningyāng unglāk eina long eina shimli organic na da. Kaphung eina khuitāi da. Ungsakhailaga shaiusa da, ungsakhai chieina. Ishi paishopa chi shaingailāk mango thikasang. Sakhai chieina. Alungli aku kazangla maningmana. Tamek mek eina shuilaga thāda ari kathā kapsangkahai mong thāda group group eina chikvālaga leiser. Nganam yang chieina mango la manganam. Tamek mek eina, malek yang chieina, thurshihai, kashim kashukla mazang. Hiu, kathāhaila yang. Eina ishi akha sākhai yang, akha sākhai yang, shaikapai akhala mazangsāthu da. Tākhamei, ayarli phākharek, alungliva shuihaisā, kapong thei thao majimla, ithumwui. Tangkhulna kapong thei da leida. Hungping eina shaiphānamrao chi, sākhai kha alungli tsikri kha thāzangda. Chikathā ngasāsai jida. Acts chapter 5 hina ithumli khi tamchithei do, Vareshinaobingli, matailāk eina church haophok thatharbingli khi tamchithei do. Khami kaji hiya Vareli khokharumna. Kachigat, sacrifice kaji hiya Vareli khokharumna. It is worship, hi khokharumna. Laga khokharum kaji hi masā makhaopaimana. Pharisees, phākharekwui acham aram masāpaimana. Hāngsāda. Vareli kachigat kaji hiya worship khokharum kho. Laga nawui khokharum chi masā makhaohaialu. Kakhaneli, unprotected heart before God. Varewui mangāli mangavei kazaka wuklung. Mangavei kazak thui ji kho, ani wuklungli fencing masāthu ji. Nashi shim chi mi khali mi marāzangkhavai, nana fencing sākazak zakhaila, ngavei kazak zakhaila. Surrounding katonga. Verse 3. Why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit? Khiwuivang eina nana Chipeewui tui khuilaga, Manglā Katharali kapikta lam khayorwui aman ngayarda thumhaokhala? Ananias. Peterna preikharnili manglāwui rai chi shenglāk eina hāngchithei jidalei. Nani manglāwui rai, spiritual battle, ngarālaga mayuithura, da hāngno. Kaja Ananiasna apreiva Sapphirana yonna kaji theitheilaga kapikkahai chiwui vang Peterna confront kasāda, kakasirda. Satanna rāzangkhavai khiwuivang khamong shomihaokhala da kahāngda. Khiwuivang eina na Satanna rāzang makaphā Chipee china nawui wuklungli rāzangkhavai preikharnina khamong shomikhala? Ipreiva inina sākahai chi mamashungthura, kha yaruiliva hithādava hānghaosei da ngathum khaleoda, chili Satanna influence kasā dalasei. Ithum mili mashokpai do. Matailāk eina shimpan kahai preikhar, nawuili mashokpai do. Apreivana, "Ais, amei Ananias, chi mamashungki jihaida, akhamang miakha akhamang miya da hāngsiyo. Chi sāsi kaja, thangkhali thitkha masāmaramo, Varewui bichar maphungmaramo." Kha agahara china, akhamang mira, kha akhum tharā khami thāda sārek haosei kaja atam tharan apreivanala, "Ai chu, ai chu, chithāhaosa chu," chikahaila chi. Mayondo chi. Preikharni ngalumda mayondo chi. Chili yonphok haida. Office li mashokpai do, partners in crime. Office li, nawui khamashita nani, colleagues, miwui lan ngaponhailaga, nanina ngayarhailaga, "Hey, chili zathaowa da hānghaosei. Cash memo semhaosei. Da nali ngahān chieina nana Vareshi na pānala, hoi, chi mamashungki jihaida sai, chi machāki jihaida, machila. Chithāhaosa chu. Kashimo semchonngai nanala. Mashokpai do, shokpailāk. Nganuilakha ina mamalailāk kaji khararchan akha phaningungo. Khararchan maningmana, i kato iniwuili shokhai. I kato inina ishāvāwui eina lupā 100. Hi nganuilākla machimano. Zingkum 10 va kahaira. 10, 12, 13 atamli ra. Lupā 100li khuikahai eina Christmas atamli. Hipa hi mamalailāk jiko. Laga ara langpongna i kato ini athei loshai zatchino. Lupā 100 atam tharanva puja punya matik chālāk eina samphangda sai. Tarākha shaikakhuina sai, kapen. Hachamna. 747 dālei saiwo. Loshai zat, loshai zatlaga pheisā katonga mataipaila. Taiakha avana tukhui jihaola shim. Akhu zangsā kachiwui kasā chi jihaola. Mataila. Katonga shaikupser, loshaikupser hailaga shim khaungno, shim mamungngaina thu jina. Jiakha avana kathāda matheinikhala kaji, matukhuinikhala kaji ning kakrik leilaga khaungna. Kachangchangda thing singla khamong ling ningsā. Kupaira chi. Kha i katoli hāngzakzak hao, i kato. Aja va mahāngpaimako. Inina makhuilākmanei da nganingtitsa jikahaina. Nganings, amei, nganings. Kha thang athei lokashai atamli i katona mapenkhana akha leihaolu mo ili. Ina ali hakkhamei pa mamithu. Ina chungmeida shaihai leihaolu mo. I matheila. Thing singla ngaphitphok haira. Lupā 100 shimānhaira. Makhui. Makhuim. Fat da ngaphit. Hānglo, makapiklo, makhui. Makhuimnei. Makhuimnei jiakha. Fat, fat ngaphit. I khangshapda lei amei khar sāhaoda. I kato makhangrarthu. Chieina i katona, ameina kakhuinei da chapshok rāsā. Yang? Chieina na thang khisāda mahāngma, ameina paisāsi kha na zāla, fat, fat da ngaphit chieina. Kachungla ana chungmei shaiya. Ili khani mangmi, ava phangā shai. Shokser kahaila chi. Ngaphit mamān ja, shokmān la. Ishi ngarā, morei ngathum kahai mina maringphā ngayaomana jidei Bible na. Morei ngathum kahai miya maringphā ngayaomana jidei. Na morei ngathumhailaga chingri eina okthuira machilākalu. Khiwuivang na chingri eina machi jido, machialu, thumkahai lei. Ananias eina Sapphirana miwui mangāli phāreklāk eina akhum chikovali khuilaga khum khanao chi khuirālaga tharā mikahai mong eina mikahai ko chi, a Barnabaswui thāda da kharā de. Peterna Varivarāwui raona yanglaga, Ananias, na khisāda Varivarāli kapikkhala? Manglā Katharali khiwuivang, why do you lie? Khiwuivang kapikkhala jidei. Miwui khayā masot khuikhavai sākazat hiya, kasuili tāzangkhavai khamong shomikahai kathā sāhaolu mo. Preigahar miwui khayā khuikhavai sāzat leilaga, wuklungli chipi rāzanghai sālu mo. Chiwuivang eina miwui khayā masot maphālākalu. Wuklungli compromise sāhailaga, ayarliva mashoimara da maphaninglu. Ayarli shoilala khim tamko wuklungli compromise masāakha. Kha wuklungliva compromise sāhai. Laga ayarliva makashoi thāda sāra jiakha, no, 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 no. Wuklungli rida tharlu kajidei. Kakathumali, lying to God is a serious matter. Verse 4 to 9. Vareli kakapik kaji hiya saklāk kahaiya akhana jiko. Peterna verse 4 chili khi hāngdo, "You have not lied to man, but to God." Nana mikumoli kakapik maningmako, Vareli kakapikna da tharlāk eina confront kasāda. Bible verse hina ithumli khi theingasakla jiakha, the deity of the Holy Spirit. Hi theology na hi. Manglā Kathara hi Varivarālāko kaji theingasak jidei. Theology. Manglā Kathara hi kharinga Varivara chilāko. Chieina na Manglā Katharali kakapik kaji hiya, kharinga Varivarali kakapikna kaji hi. Tharzari eina hāng, lying to the Holy Spirit is lying to God. Nana Manglā Katharali kakapik hi, Varivarali kakapikna. Ananias eina Sapphirana phaningsālapai. Anina ngathumda ngazek kahai chi khipākhana matheisāmalapai da phaningsālapai. Pao kazatbingna shitsanghaora da phaningsālapai. Kala anina kachigat chi church na ningyāng unglāk haoda pāng kaphera da phaningsālapai da. But God exposed everything. Varivarana phongyāngmihao jidalei. Kathāda? Ashangva mali konglui zanglaga thihao. Laga pung 3 shāngshailaga apreiva chila khi shokhaira khala da matheila rāra sāyam jimla khararchan chi pākha. Agharava pithaira, thihaira. Laga apreivana khikha makathei thāda rālaga apam chili rā chieina, Sapphira, na aghara nanina lam yorlaga samkaphang pheisā chi chimanglākla? Second chance khamida. Aja avāna chili, amei, yonkahaina. Akhuma khamangna kha tharā khami thāda sārik kahaina da ngahānkā sāsi jiakha, Sapphira lingsālapai da, ringsālapai da, mathisāmalapai da, bichar chi maphungsāmalapai da. Kha second chance khami atam tharan chilila miss out. Ma, amei. Khiwuivang do, preigahar shimli ngazek kazak zak haola. Husband and wife, preigahar sākahaibing, ningshālu. Nanili godly marriage, Varivarali kazanga shimkhur sākhavai nanili shakzā khami, ungshung khangasak, shim kapan kaji hiya, kapik ngarumkhavai maning ko. Na agharana nguiakha, amei mamashungmara hānglu. Na preivana nguiakha, ipreiva mamashungki jihaira da hānglu. Khanini ngarumda morei chili chaka mamialu. Chi kahāng eina, preigahar mangli kahāngda na makhuilu, yaron ngalābingnala shimpanra ko, khamashida ngasotnao nani chithāda partners in crime ngavāpai ko. Yonpai ko. Chinaoni, athang iwui khararchan thāda yonpai ko. Varivarawui mangāli thumkhavai akhala maleimana. Khiwuivang eina anili chiyākha sakta bichar sāhao do? Khiwuivang eina ngalāngda apam chili konglui sanglaga thingasak chi do? Ya, Varivara hila sai. Punishment, bichar, kapangnāluisai. Harsh sānāluisai da phaningsālapai da. Nganālu, ina hi hāngkei. Khiwuivang eina miwui mangāli ngalāngda chili konglui zanglaga thingasak jikhala? Shimli ungkazālaga thingaironda thingasakpai dala silence. Yarui nganongli maphongla thingasakpai da yang, Varivarana. Yarui mangāli maphongla. Or maningakha agahara mangli rida thingasak haora laga apreivali nao thingasaknaora. Kha Varivarana chi masām, khiwuivang maram lei. Number one, the purpose. Khiwuivang, God was protecting the purity of the early church. Haophok thathar church chiwui rākhamathing chi masāmakhaoluikhavai. Khipākhana masāmakhaoluikhavai, jiakha church haophokta masānglākla. Acts chapter 2 li haophokna church va. Church haophokta masāngranglaga hi chapter 5 li kashokna. Haophokta the church li kachikathā mina Varewui yarli phokkahai atam tharanli church hi sāmakhaora, aniwui eina tamkhui maronlaga church hi makhaongai, makhaotheihaora kaji hi Varena masāngasakngai da church hi protect kasā sāda, ngalāngda punishment khamini jiko, preigaharni chili thangkhali thitkha sākhangasakni jide. Number one, God was protecting the purity of the early church. Number two, God was protecting the holiness of God, holiness of His name. Varewui tharkhamatheng chi ngasatsei eina theikhangasakni ji. God is holy, and I am holy, and I cannot associate with sin. Morei eina i mangarumpam. I kathara Varena, tharkhamatheng Varena, ili zangra jiakha tharphalungra, morei phunglaga, morei sālaga ili mazangpam. Kaji hi church katonga haophok thathar sāmo, church katongali tharzari eina theikhavai preigaharni chili sākathatni jida. Number three, God was showing the seriousness of sin. Moreiwui sākashi kaji hi, hithākho, chaka mamiluialu, yaruibing. Kaji theini jida. Morei hi sāshilākho. Moreiwui aman chiya kathi khuirārakho. Physical death, at the same time spiritual death rārakho. Yanglu. Phasāmang kongluida thikahai maningko, manglāla thikahaiko jida. Ngalāngda theingasak jida. Jiakha church haophok thathar sāmo, chi matamsakha church bing chi pungpālaga, aniva moreili thālala aniliva bichar masāmachiki jihaomo. Chieina chi tamkhuikhavai purpose kathum. Number one, God was protecting the purity of the church. Haophok tharar church wui rikhamathing chi masāmakhao khavai. Number two, God was protecting the holiness of his name. Awui tharkhamatheng. Iya kathara Varivarana, God is holy. Ali khorumki jiakha tharkhamatheng eina khorumra kho. Be holy as I am holy, kaji chi kahāng sāda. Kakathumali, God was showing the seriousness of sin. Morei hi saklāk kho, moreili mangareolu, meili mangareonaolu kaji thāda, naoshinaobingli kahāng thāda, meili mangshansālu, mei eina mangareolu kaji chi. Moreiva chuishokra kho, mangathumpaimara kho, mangachina do chi. Kathum chiwui vang eina ngalāngda sākhangathabingwui, paokazapbingwui pamli kongluisangda thingasakhaowa kaji kho. Ishingra, Varivarana phākharek, hypocrisy kaji hili saklāk eina khuiya ji kho. Aniwui otsak hi khi do, phākharek kho. Ananias eina Sapphira-wui khararchan hina ithumli khi tamkhuingasak do, maphārekmarali. Kaphāva maphāla, kaphā sārek mamashungmara. Mikumoli ngathumkahai katonga Varivarawuiliva phongserhai kho. Shimpānkahai ithumbing, preigahar anili sak, ungshung khangasak kaji hiya, morei kasāli partner sākhavai maning kho. Verse 2 li, with the wife's consent, apreiwui khamayā zangda, anina yorhaowa kaja, anina pheisā chi ngakaida ngathumhaowa kaji chi. Ananias, ipreiva hithāsila kaji tharan, apreiva Sapphira-na, osh, machāmara mei, machi sākapai chang. Kha morei chili ye da khanina mayāhaoda, chipi zanghao, kapikhao. Ithum preigaharwui lunglila shokpaishina, ningshirlo, guard sālu, nagaharali guard sālu, nagahara nguipaiya. Napreivali guard sālu, napreiva nguipaiya. Manguipaimara da maphaninglākalu. Godly marriage kaji hiya morei masāluilākmara, matātungmara majim kho. Mashun chili nganingrip, tharkhamatheng chili nganingrip khavai Varivarana nanili ungshung khangasak kho. Compromise sākhavai maning kho. Hi note sālu, preigaharbing. Ningshirla note sālu hi. Yaron ngalābingla preigahar mangli kahāng maningmana. Chinaongarāli guard sālu, namei nguipaishina, nachon nguipaishina, nakatuiva nguipaishina, nana guard sāran kho. Ngasānaoli guard sāngarokra, thangkha nala shimpānra kho. Atam chitharan napreivali nagahara nana guard sāra kho. Marikhong chili nani khanimang huizatlaga, akhur akha wutta tara ngayan zangphokhaira jiakha, akhana huira, akhana tara chi mangayan zangkhavai sākhamra, maningakha sishokra dala, maningakha khaninina, khaninina, ai, wuttalei thāda wutranu, da khaninina huizatra jiakha ngaphumhaora dala. Akhana vāshungkhavai, thakta vāshungkhavai huira, akhapana tara chi thakta mapemkhavai namphinra, sishokmanra. Kha preigaharnina, akhur wuthaira, ngayanhaira kaji thattheilaga, ai, thāda wutsāranu, ngayansāranu da phaninghailaga huizattalei jiakha, thangkha mathangkha ngaphumra kho, aja makhangaphumwui vang, inili khikha mathāmana da maphaningalu. Khanaowali, the fear of God returned to the church. Shokkahai verse 10 and 11. Shokkahai otshot chi theilaga, preigahar thangkhali thitkha sākahai chi theilaga, anina phārekta sākahai chi theilaga, great fear came upon all the church. Church katongana kala hi kashā mi saikorana ngacheelāk haowa, jidai chi. Verse 10 and 11 chili. Kha athumli khangachee rākashung china lesson kahaka tamchitheihaowa jido. Khi mameido, lesson kathum athei ina hāngkahai chi. God is holy. Varivara hiya kathara Varivarana. Number one. Number two, the church, church kaji hili mamakhaopai, masāmakhaopaimara. Kaji, kachigat kaji hiya worship na. Khokharum kaji hiya tharkhamatheng otna. Hiya masānganaopaimana, masāmakhaopaimana. Number three, morei hiya sāshilāka. Chieina moreili mangareolu, mangareonganaolu. Kathum chi church li, church bingna lesson tamkhuihaowa jidai. Yang? Doctrines khamathā kathum chi tamkhuihaowa jidai. Ananias eina Sapphira wui otshot chi theilaga, ishi Chekonla Varivarali khangachee rāda, mashun eina ringvāhaosi jiakha kayākha phārali. Varivarawui tharkhamatheng theishingkhuihaosi jiakha kayākha phārali. Khokharum Varivarali kachigat hiya masāphāphāpaimaralamo. Kachigat khami kaji hiya, Varivarawui sharuk kakhui kaji hiya, Mangashan sāpaimara, mamingai thang mi, mamingai thang hon mamima, tai thang hon mi, matai thang hon mamima, machipaimara mo. Moreiwui sākashi bichar rārala mo, morei hi sāshilāk marāpaimara mo. Aja marāshokmana da, akhama marāshokmara da maphaningpai, ningtakhok machipaimara mo kaji hi ishi church la chi tamkhuisei. Mi tarākha rākakā china maning kho, kha kāda khaleiya ithumbingva, arui ngathor rākahai ithumbingva, kala media hili nganāda khalei ithumbingva, tharkhamatheng mazap yanghaiya Varivarāwui holiness of God, kala Varivarāli kachigat kaji hi worship masāmakhao khavai, kala moreiwui seriousness of sin chi phaninglaga okthuisei. Arui ngathor apong mati, Ananias and Sapphira wui khararchan eina ithumna tamkhuikahai apong mati. Number one, a divided heart before God. Varewui mangāli ngakaikahai wuklung kaji hiya khayā masamphangmana. Mina khami kachigat chili compare sālaga Varivarāli khami tharan, Barnabasna khami chi theida mikhangai. Varivarāliva tongda mamima, laga ayarli tongda khami sākharek, phākharek, miwui masot ningkachāngwui vang khami masāphalungmara kho, ishi chekon masāphalungmara kho. Number two, unprotected heart before God. Varivarāwui mangāli mangavei kakazaka wuklung, Satanna rāzang khavai tanja mamiphalungmara. Mamashungmana chi kachi theitheiakha, khisāda mashungkhui khavai hotnada masāluilu, masāphalungmara. Satanna yuikhavai apong ka mamiphalungmara. Number three, lying to God is a serious matter. Varivarāli kapikshar kho, khipāna matheimara da maphaningalu, chiwui sāman sāmara kho, Varivarāwui mangāli phongser hai kho, apong khikha mathumshapmara kho na. Khanaowali, the fear of God returned to the church. Shokhai otshot chi theilaga church bingna Varivarāwui tharkhamatheng theishingkhuihao kho. Khokharum Varivarāli kachigat masāpapaimarali da theikhui kho. Moreiwui sākashi bichar phaningkhui kho. Ishila Ananias kala Sapphira wui khararchan yanglaga chi phaningkhuida okthuikhavai sāsei. Varivarāna somisera. Amen.